NFL DBB number 477, that is 2017 limited one box break. Every spot is 3 random teams. You got 2 combo teams, dice roll, snake eyes as reroll. We are going 9 times on the teams. Good luck, guys. 1, 2, 3, 4. Welcome. 5, 6, 7, 8. On letztes Mal viel Glück. 9. We have Titans on top, 49ers at the bottom. Oops. Also hier sind eure Teams für Limited. Good luck. Der letzte Football Break für heute. Aber es kommen noch ein paar neue morgen, wenn sie ankommen. Rechtzeitig. Alright, here we go. Wir haben 2 Base hinten. Harrison Smith, Base. We have Melvin Gordon, Larry Fitzgerald, Jarvis Landry, and the hit is Marc Gastineau. 6 of 25 für die Jets. New York Jets. 6 out of 25. Wer hat die Jets? In dem Break hier. Patrick. Wilhelm. Glückwunsch. 6 of 25. 6 von 25. Bei Glück. Okay, Pack Nummer 2 für Limited. Carlos Hyde Base. Kirk Cousins. Teddy Bruschi. Aaron Donald zu 99 für die Rams. Und der Hit, oh, sind die Bengals time again? It is Bengals time. Geno Atkins für die Cincinnati Bengals. Patch 13 out of 25. Wir treffen immer mit den Bengals. Also wenn ihr mal einen Group Break mitmacht und die Bengals mögt, nimmt sie. Wir treffen irgendwie immer was für die. Patch auf 25 für Cincinnati Bengals. Base ist für die Rams. 95. Alright, last pack. Good luck. Come on. One big player here. A base of Jaworski. We have DeAndre Hopkins, Jameis Winston. We have Blake Bortles, and the last hit of this break goes out to, come on, big one now. Tyrod Taylor, Rookie für die Titans. RPA to 299 on card. Nice autograph. Für die Tennessee Titans, Michael Nolte. Top Spot hier mit den Titans heute. Sehr schön, 3 Color. Für die Titans. Das war's schon für diesen Break. Thanks again for joining. Hope to see you next time. Peace.